Anai dong hiăp tơlơi Jrai. Anai dong hiăp tơlơi Jrai. Hơpông niu kơkuh kơ abih bang met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀô̆ eng. Mông anai ơ met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀô̆ eng, ƀiădah amăng klăm lơ 20 blan 4 thŭn 2022. Tui anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi, mông anai kâo kiăng ră đĭ laih anŭn pơdah kơ abih bang met wa phung djuai ania kơ ƀing ta djăp anih anŏ. Ơ met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀô̆ eng, mông anai kâo kiăng ră ruai hăng tơlơi kơ ƀing ta. Laih anŭn wơ̆t hăng tơlơi truh kơ ƀing ană Jrai ƀai ƀôn sang kơ ƀing ta, abih bang phung djuai ania ană Đêga kơ ƀing ta lŏn čar tơpơngư, wơ̆t hăng tơlơi khĭn laih anŭn tơlơi hơtai. Ơ met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀô̆ eng, lu mơnuih laĭ laih anŭn kâo hmâo hmư̆, laih ƀiădah dŏ lăm čar Thái, dŏ lăm čar Kur, ƀiădah dŏ lăm čar Việt Nam, wơ̆t hăng dŏ lăm čar Mi. Tui anŭn mơ̆n, ƀing ñu pơjăm tơdruă, laih kiăng ngă tơdruă, laih kiăng pơdjai tơdruă. Samơ̆ hăng tơlơi anŭn, tơlơi mơ̆ hơtai kơ ƀing ñu ƀu hmâo ôh. Ñu ƀu kĕ phĭ đĭ hơtai ôh met wa ayŏng adơi. Yua hơget kâo laĭ tui anŭn? Đơđa dŏ lăm čar Mi, ñu dŏ klŏm băn. Laih anŭn ñu dŏ lăng kơ ƀing phung djuai ania kơ ƀing ta arăng taih čŏm, arăng taih juă. Laih anŭn ñu dŏ ñik ñak kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta lĕ ƀu thâo hluh. Ơ met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀô̆ eng, mông anai kâo pơtă brơi kơ abih bang phung djuai ania kơ kâo. Laih anŭn kiăng thâo hluh bruă kơ tơlơi ta ngă. Tui anŭn mơ̆n tŭm kâo ƀuh hăng tơlơi ƀing ta găp djuai ƀing ta, phung djuai ania kơ ƀing ta, wơ̆t dŏ lăm čar Việt Nam, wơ̆t dŏ lăm čar Thái, wơ̆t dŏ lăm čar Kur, wơ̆t dŏ lăm čar Mi. Tui anai met wa ayŏng adơi. Lu mơnuih tơña pơal, laih hơbĭn ta či hmâo tơlơi rơngai. Tui anŭn mơ̆n, tơlơi rơngai anŭn, ơ met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀô̆ eng, ƀu djơ̆ mơ̆ng pô hlơi met wa ayŏng adơi. Tơlơi rơngai mơ̆ng kơ ta pô. Tơlơi ta pô ta ngă, laih tơlơi mơ̆ hơtai ta pô. Ih pơyơr drơi jăn pran jua kơ ih brơi kơ bruă ƀing ih ngă, anŭn ta či hmâo tơlơi rơngai. Yua tui anŭn mơ̆n kâo ƀuh kơ lu ană mơnuih ƀing phung djuai ania kơ ƀing ta lăm čar tơpơngư, wơ̆t čar Kur, čar Thái, wơ̆t hăng čar Mi. Kâo ƀuh ka ƀu kĕ phĭ đĭ hơtai laih anŭn hăng tui tơlơi phiăn, ƀiădah pơyơr pran jua ñu ka ƀu hmâo met wa ayŏng adơi. Kâo ƀuh biă sĭt nik ñu abih bang bruă. Đưm đă ră hlâo adih kâo ƀuh mơ̆n ƀing hơkrŭ jing ñu sa ai sa pran sa jua. Tơma tŏ tui dơ̆ng. Đơđa phrâo đuaĭ mơ̆ng 2004, hlâo adih ñu yua anăn ơi khua Kơk Ksor. Ñu tui klaih mơ̆ng anih anŏ čar Kur, čar Thái, laih anŭn čar pơkŏn pơkŏn, laih anŭn truh pơ čar Mi, arăng ba čar Prăng, čar Finland, čar Canada, laih anŭn wơ̆t hăng čar gum pơkŏn. Ơ met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀô̆ eng. Ƀiădah mông anai, hăng tui tơlơi kâo pơr ră anai. Lu mơnuih, ƀiădah anŭn ñu share anai, ñu chia sẻ, ñu ăt huĭ mơ̆n. Ñu laĭ huĭ Yuan klin pơdjai kơ ñu. Ñu laĭ huĭ kơ Yuan rai mă kơ ƀing ñu, laih pơdjai kơ ƀing ñu ră anai. Ơ met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀô̆ eng. Tơdah ƀing ta lil, anăm ƀing ta ngă ôh bruă ta anai. Samơ̆ anăm ƀing ih yua mă anăn ƀing hơkrŭ, laih kiăng đuaĭ pơ čar Mi ôh. Tơdah ƀing ih ƀu hơkrŭ, brơi ih glaĭ pơ Việt Nam dŏ hơdip hăng Yuan klin, brơi ƀing Yuan klin taih čŏm ƀing ih bĕ. Kâo pơtă mông anai, ƀu djơ̆ kâo ƀuh sa čô dua čô ñu hiăp ôh. Wơ̆t hăng tơlơi ƀing ñu phỏng vấn ăt hrup anŭn mơ̆n. Đơđa laĭ, ôh, Yuan klin hiam, hiam tăng tĕt. Laih anŭn meo čŭ sat, laih meo kŏ hiam. Ơ met wa ayŏng adơi. Meo čŭ, meo kŏ ƀơ̆ng kuih sosel đĕč. Ñu kiăng mă ƀơ̆ng tơlang kơ ƀing ta, ñu kiăng mă djuh hmua hla đang kơ ƀing ta, ñu kiăng mă prai čư̆ čan kyâo pơtâo kơ ta sosel đĕč. Ơ met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀô̆ eng. Kâo ƀuh mông anai, lu mơnuih kia laih anŭn hơbĭn ta či hmâo lŏn čar. Lu mơnuih tơña, kâo či đuaĭ glaĭ, kâo ƀu hmâo, kâo ƀu ƀuh ôh hơbĭn tơlơi rơngai. Samơ̆ met wa ơi ayŏng adơi khăp hăng ƀô̆ eng kâo khăp. Brơi ƀing ih thâo hơdơr, lŏn čar. Mrô sa kơnang kơ Ơi Adai, mrô dua kơnang kơ ih pô. Ih hơdơr ơi khua Kơk Ksor ñu ƀơ̆ng hiăp brơi kơ abih bang ƀing phung djuai ania kơ ƀing ta. Mông anai, kâo hiăp đĭ lăm sinma kơ kâo ră anai. Kâo thâo ƀing mơnuih pô huĭ, ƀiădah kâo thâo ƀing mơnuih dŏ areh kơ kâo. Anăm laĭ ôh kơ phung Yuan klin. Samơ̆ kơnơ̆ng phung djuai Đêga kơ ƀing ta hmâo mơnuih ñu hil nik kơ kâo. Yua dah kâo iâu phung klŏ Yuan, Yuan klin, ñu hil biă mă. Samơ̆ tui anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi. Tơdah ƀing ih pơmĭn lĕ Yuan klin cộng sản ñu dŏ lăm čar tơpơngư djơ̆ lĕ. Bruă anŭn mơ̆ng ai ƀing ih. Samơ̆ bruă kơ kâo, kâo ƀu kiăng tah phung djuai ania kâo djai nanao. Mơ̆ng anai kâo pơhiăp đĭ, kâo kiăng pơdah đĭ dŭm hăng tơlơi thâo rơđah kơ kâo, Ơi Adai ñu mơ̆ pha brơi kâo, laih anŭn kâo kiăng pơblang brơi kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing kâo. Kâo ƀu kiăng ôh phung djuai ania kâo pơdjai tơdruă, kâo ƀu kiăng ôh phung djuai ania kâo pơrăm tơdruă, laih pơhơtoh djai tơdruă. Ơ met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀu eng. Mơ̆ng anai ih ƀuh laih. Anŭn yơh kâo ră nao ră rai. Anŭn yơh lu mơnuih ñu tŭ čang lŏn čar. Lŏn čar mơ̆ng pă ñu lĕ thŭn pĭt ta hmâo tơlơi rơngai. Samơ̆ lŏn čar kơ ta pô. Tơdah ta kiăng rơngai, ta ha ai ha pran ha jua. Tơdah ta kiăng rơngai, ta khŏm gir tơlơi đaŏ kơ ƀing ta. Tui anŭn mơ̆n, đưm đă hlâo tih Khua Yang Yêsu, păt klei Khua Yang Yêsu djai pơkiăp kâo. Tơdah ñu lĕ mơ̆ng tơlơi soh, tơdah ñu kiaŏ tui kơnuk kơna, tơdah ñu kiaŏ tui Pharisi, djơ̆ mă ñu dưi đĭ nao pơ ama ñu, ama ñu yap sa čô ană mơnuih, ană ñu khăp. Samơ̆ mơ̆ng anai ta anŭn mơ̆n lah, met wa ayŏng adơi. Ta hơdơr kơ bruă ta ngă, ta hơdơr tơlơi đaŏ kơ ta pô. Samơ̆ lu mơnuih ñu tŭ čang, tŭ čang, đa dŏ pơ Thái, kâo lĕ dŭm rai pơ Thái, đa đa đôč, mơ̆ng hơtai. Đa đa ñu lil. Samơ̆ tơlơi ñu ngă anŭn lĕ tui kâo ƀuh lĕ, đa dŏ pơ čar Mi, đa dŏ pơ čar Thái, đa dŏ pơ čar Kur, đa dŏ pơ čar Phần Lan. 7 thŭn, 8 thŭn, 9 thŭn, 10 thŭn ñu krư̆. Samơ̆ hlăk hlâo tih ñu tơgŭ, samơ̆ hlăk anai tơ̆ng ñu đuaĭ laih mơ̆ng čar Việt Nam. Ñu dŏ huĭ đôč met wa ayŏng adơi. Tui anŭn ñu lĕ dŏ čang hmang kơ lŏn čar. Samơ̆ tui anai kâo laĭ kơ ƀing ta. Tơdah arăng brơi pha mơnŭ, thâo pha mơnŭ, tơdah arăng brơi phao. Ƀiădah tơdah arăng brơi kơ hơget. Ih mă hơtai mơ̆. Ih dưi wĭt glaĭ pơ ană čar tơpơngư kơ ƀing ta, kiăng kơtŏng Yuan klin. Tui kâo ƀuh, ƀu hơtai ôh. Samơ̆ kơnơ̆ng ră anai tơlơi pơhiăp kơ ƀing ta. Ih ƀuh mơ̆. Ta ƀu hmâo pơdjai Yuan ôh. Ta ƀu hmâo ngă sat kơ ană Yuan ôh. Ta ƀu hmâo pơrăm pơrai kơ lŏn tơnah ñu ôh. Ta ƀu hmâo klĕ sang anih hmua hla đang ñu ôh. Samơ̆ ƀing ană Jrai pai kơ ƀing ta huĭ. Huĭ biă mă. Yua dŭm tơlơi ñu ngă, ñu huĭ biă mă. Tui anŭn mơ̆n, Yuan anai ñu huĭ kơ ƀing ta tơlơi ñu ngă soh. Samơ̆ ta tơ̆ng pơkom tơlơi ñu soh, tơ̆ng ngă soh, tơ̆ng anŭn brơi pơmŭt brơi kơ abih ƀing ta. Ƀing ta dŏ čang hmang kơ lŏn čar kơ ƀing ta. Djơ̆ mơ̆ met wa ayŏng adơi. Tui kâo pơmĭn ƀu djơ̆ ôh met wa ayŏng adơi. Lu mơnuih čar nao čar Mi, đưm đă hlâo tih ñu lĕ hơkrŭ. Samơ̆ ră anai ƀing ñu klŭm păng. Yua hơget kâo laĭ klŭm păng. Yua dah ƀing ñu, biă mă ñu ƀing čar Mi tih, tơlơi hơdip ñu mơak hloh kơ ƀing pơ čar Thái čar Kur. Ƀiădah dŏ lăm čar tơpơngư. Ƀing ñu tih tơgŭ đĭ, laih anŭn hiăp bĭt hăng čar hơkŭm, djŏp anih anŏk. Kiăng djru ană Jrai pai kơ ƀing ta. Samơ̆ mơ̆ng anai, ơ met wa ayŏng adơi, ih ƀuh mơ̆n. Ƀing čar Mi tơ̆ng yơh, kiăng ƀing pơ čar Thái, dŏ krŏng, dŏ kơđông, laih anŭn kiăng Yuan, laih anŭn mă hĭ, laih pơdjai. Laih tui anŭn mơ̆n, ƀing pơ čar Mi tih, ƀiădah ƀing pơ čar, djŏp čar, čar Phần Lan, ƀiădah Canada, laih abih bang. Laih mŭt nao gah Yuan kiăng ngă kơ phung djuai ania. Laih khăp kơ bruă ơi khua kiăng pơrăm hĭ kơ. Ơ met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀu eng. Tơdah ih thâo hluh, hlăk kâo ră ruai laih kơ abih bang ƀing ta. Ta ƀuh laih, năm pŏk hla kơ anai. Ƀu djơ̆ ƀiă ôh năm pŏk laih ta hơkrŭ. Samơ̆ kâo ƀu thâo, samơ̆ kâo thâo, kơ hăng tơlơi abih bang bruă, anŭn lĕ kâo thâo hla kơ kâo rơman, ƀiădah hla kơ ơi khua kơ sot anai. Tui anŭn mơ̆n, ƀiădah hăng tơlơi anai, kâo hmâo ƀuh kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta hơkrŭ. Wơ̆t hăng năm pŏk hla kơ anai, kâo ăt khăp sot sel đôč. Kâo ƀu hmâo klah kơnung pha djuai ôh. Samơ̆ hlâo tih kâo ƀuh ƀing gah tơpul pô anai klah kơnung pha djuai pô tih, gah kơnung pô tih pô djuai klah kơnung pha djuai pô tih. Thậm chí gah sang pô ană čư̆ pơčut kơ kâo nao sang pô ană čư̆ mơ̆n. Samơ̆ ơ met wa ayŏng adơi. Ƀing ih khăp djuai ania kơ ƀing ta hă, ƀôdah ƀing ih khăp kơnuk kơna Yuan klin. Ƀing ih khăp kơ phung ană Đêga ta hă, dah ih khăp kơ Yuan lĕ. Samơ̆ tơl mơ̆ng anai, ƀing ih thâo krăn laih ƀing ta ană phung djuai ania. Laih lŏn tơnah kơ ƀing ta Yuan mă. Laih anih hmua ta Yuan pơrăm pơrai laih. Laih anŭn sang anŏ kơ ta lui raih laih. Samơ̆ lu dŏ mơnuih dŏ ngă hăng tui tơlơi phiăn kơnuih mlŭk kơ ƀing ta. Ơ met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀu eng. Mơ̆ng anai kâo kiăng ră pơthâo brơi kơ ƀing ih. Lu mơnuih dŏ čang lŏn čar, samơ̆ lŏn čar anŭn lĕ ƀu djơ̆ pô hlơi ôh. Ih iâu laĭ Ơi Adai. Ơi Adai lĕ brơi kơ ih ngă wơ̆t. Kâo ba nao pơ ih anih anŏ anai, kâo kiăng ih pơhaih tơlơi soh ană ƀôn sang kơ ƀing ih arăng ngă kơ juă. Kâo ba pơ ih anih anŏ anai, kâo kiăng pơhaih ih pơhaih brơi hăng tơlơi arăng ngă brưh mưč. Tui anŭn met wa ayŏng adơi. Ơi Adai pơtă brơi kơ ta mơ̆ng drôm hră, mơ̆ng hră đa čơtal blung truh pơ Khua Yang Yêsu. Hơget tơlơi pơya kơ ƀing ñu. Djơ̆ mơ̆ Ơi Adai čih brơi kơ ƀing ta kiăng ngă tŭ lu tơlơi soh sat. Djơ̆ mơ̆ Ơi Adai kiăng čih brơi kơ ƀing ta kiăng pơdjai tơdruă. Djơ̆ mơ̆ Ơi Adai čih brơi kơ ƀing ta kiăng ngă lŏm ta kiăng tŭ juă ană ƀôn sang. Laih anŭn truh mơak kơ wơr hĭ kơ lŏn tơnah ƀing ta. Ơ met wa ayŏng adơi, tơdah ƀing ih mĭn hăng tơlơi anŭn, jing sa tơlơi soh. Ih mĭn hăng tơlơi anŭn, bruă hơget ih ngă ƀu jing ôh. Mơ̆ng anai, abih bang amăng tơlơi hơdip, pơ čar Mi dih, ƀơ̆ng tơnŏng huă tơnap, dih krua đĭ. Bơnai ngui, biă dah sang anŏ krôp, čông, laih răt mlăt mlăm. Samơ̆ ƀing ñu ƀu thâo pap ôh phung djuai ania kơ ƀing ta dŏ lăm čar Thái. Yua hơget kâo laĭ tui anai. Ơ met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀu eng. Kâo ƀu hmâo klah kơnung pha djuai ôh. Kâo laĭ laih, ih mŭt ih Tuyên tŏ, kâo khăp mơ̆. Laih anŭn wa kơ Ksor kâo khăp mơ̆. Wa Arông kâo khăp mơ̆. Wa ih mŭt Mlô kâo khăp mơ̆. Wa Ma Čăm kâo khăp mơ̆. Abih bang ƀing ih kâo khăp sa đôč. Yua kơ ƀing ih apui kơđen kâo. Samơ̆ lu ƀing than kơnuă kơ ƀing ih. Hiăp ƀu djơ̆ ôh, klah kơnung pha djuai. Hlơi tui gah mơi lĕ mơi pơklaih, laih hlơi tui gah ƀing anai mơi pơklaih. Ơ met wa ayŏng adơi pap drah. Tui anŭn ƀing ih dŏ čang lŏn čar. Ƀing ih dŏ čang lŏn čar mơ̆ng Việt Nam dih. Ƀing gah Việt Nam dih kơ gir biă mă. Kơ gir mơ̆ng ai mă. Arăng taih ƀang hua tui kơ. Krư̆ 7 thŭn, 8 thŭn, 9 thŭn. Samơ̆ ta đuaĭ pơ čar Thái, ta đuaĭ pơ čar Kur, ta đuaĭ pơ čar Mi, ta đuaĭ pơ čar Finland, ta đuaĭ pơ čar Canada, laih ta đuaĭ anih djŏp anih anŏ. Samơ̆ ta wơr hĭ ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Djơ̆ mơ̆ ƀing ta lĕ mă bruă hơkrŭ, laih kiăng ba glaĭ tơlơi rơnŭk rơnua kơ ană ƀôn sang. Thậm chí Yuan lĕ anai, biă mă ñu anai, kơ anai kơnăl mơ̆ anai, mơi đuaĭ lăm čar Kur čar Thái, ƀu hmâo mơnuih pô hiăp bit hăng mơi ôh. Sa dua klâo čô đôč, pô mơnuih ƀing hiăp bit, laih tơlơi khăp tơlơi pap prŏng kâo thâo. Pô hlơi ñu hiăp bit hăng kâo. Laih pô hlơi ñu čuh lŏm kâo. Tui anŭn mơ̆n mơ̆ng anai kâo kiăng hiăp brơi ƀing ta hmư̆ thâo hluh, laih čang răng. Khăp bĕ ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Tơgŭ bĕ sa pran sa jua. Mă bruă bĕ kơ Ơi Adai laih khăp hăng tơlơi khăp pap kơ Ơi Adai pap brơi tơlơi soh dŏ kơ ta. Kiăng mă bruă, kiăng thâo kơnăl, laih djru glaĭ ană ƀôn sang kơ ƀing ta dŏ lăm čar tăp ngư, wơ̆t hăng čar dŏ tơlơi tăp tap. Yua kơ tơlơi hơkrŭ kơ ƀing ta kiăng đĭ ai lĕ. Ta kơ hmâo tơlơi kơtang, tơlơi kơhnâo, laih anŭn tơlơi kĕ phĭ đĭ hơtai mơ̆ng Ơi Adai ñu pha. Samơ̆ mơ̆ng anai kâo ƀuh ƀing lu ană mơnuih ñu pơtuah lĕ kâo. Tơdah ƀing gơp ta chia sẻ ană tơlơi phai ană YouTube kênh kâo anai. Arăng lĕ anăm chia sẻ ôh huĭ kơ ih djai ih glaĭ Việt Nam. Arăng lĕ anăm chia sẻ ôh huĭ Yuan anăm bắt cóc kơ ih pơ čar Thái, pơ čar Kur, pơ čar Lao, pơ čar Mi, čar Prang. Ơ met wa ayŏng adơi. Ƀing Yuan pơdjai kơ ta ƀu hmâo kơ ta anai ôh, mơ̆ng đưm đă ră hlâo laih. Ta ƀu ngă soh ñu ăt pơdjai mơ̆n. Ta pơdah tơlơi anai ñu ăt pơdjai mơ̆n. Ƀai jai ta pơdah tơlơi soh kơ ƀing ñu. Tui anŭn mơ̆n amăng tơlơi hơdip ta, Yuan ñu huĭ biă mă mơ̆ng anai. Ih ƀuh, ih đuaĭ nao pơ čar Kur ñu tui ĕp pơ čar Kur. Ih đuaĭ pơ čar Thái ñu tui ĕp pơ čar Thái. Ih đuaĭ pơ čar Mi ñu tui ĕp pơ čar Mi. Ih đuaĭ pơ Liên Hiệp Quốc ñu tui ĕp pơ Liên Hiệp Quốc. Samơ̆ hơget ñu huĭ anŭn, ơ met wa ayŏng adơi. Ñu huĭ tơlơi soh. Samơ̆ mơ̆ng anai, abih bang ƀing met wa ayŏng adơi kơ ƀing ta dŏ čang rơmang. Lŏn čar ñu rai mă hơčô. Yua lĕ Ơi Adai, ơ Ơi Adai, pap brơi kơ mơi, pap brơi kơ mơi lŏn čar. Samơ̆ tum tơlơi anŭn kâo lĕ soh. Soh hơget lĕ. Ta đaŏ Ơi Adai. Biă dah anŭn ta ngă hmua, ta ngă đang mơ̆n, Ơi Adai ñu hmâo mă tuh brơi jan ia hlin ta mă ƀơ̆ng. Wơ̆t kơ bruă ta hrup anŭn mơ̆n. Ta kơnơ̆ng čang rơmang kơ arăng, sĭt nik kơ ană ƀôn sang kơ ih lui raih, djơ̆ mơ̆n hă? Yua hơget ƀing ta ƀu thâo mĭn. Yua hơget ƀing ta ƀu thâo kiăng. Yua hơget ƀing ta ƀu thâo khăp. Tui anŭn mơ̆n ƀing ta čang Ơi Adai, kŏn Ơi Adai, kŏn Ơi Adai. Ơi Adai kơ laĭ lui laih. Ih đuaĭ bĕ mơ̆ng čar Việt Nam anai. Ih nao pơhaih bĕ tơlơi soh ană ƀôn sang kơ ƀing ih arăng ngă tŭ juă, ngă tŭ sat. Samơ̆ đŭt nuč ñu ta đuaĭ pơ čar Kur, đuaĭ pơ čar Thái, đuaĭ pơ čar Mi, đuaĭ pơ čar Prang. Dŏ hĭ ƀơ̆ng pôn lŏn pĭt. Laih hĭ mă bruă čem asar tơnap hĭ. Laih bơnai rơmơ̆ng pha, rơkơi rơmơ̆ng pha. Laih kơnh hiăp glaĭ pơ ană ƀôn sang gir wĕ, gir wĕ, gir wĕ lŏn čar ta či hmâo. Samơ̆ dŭm tơlơi anŭn, ơ met wa ayŏng adơi. Djơ̆ mơ̆n ƀing ih ngă. Hlăk kơm ơi khua Kơk Ksal dŏ hơdip, ơi khua Kơk Ksal ñu ƀu hmâo hiăp tui hăng hrup ƀing phung djuai laih anŭn ƀing tơpul pơ anai pơ adih ôh. Tui anŭn mơ̆n mông anai kâo pơtă kơ abih bang met wa ayŏng adơi kơ ƀing ta. Ta đaŏ Ơi Adai, laih ta khŏm ngă tui hơdră Ơi Adai. Yua hơget lĕ? Tơdah ih đaŏ ih ƀu nao jơnum ôh. Tơdah ih đaŏ kơ Ơi Adai ih ƀu lăng tơlơi pơhiăp Ơi Adai. Tơdah ih ƀu đaŏ ih ƀu ngă tui ôh, hiư̆m hơget tơlơi tŭ yua kơ ƀing ta. Samơ̆ mông anai hrup anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi. Ta nao hơdră tơlơi mă bruă kơ ƀing ta. Tơdah ih thâo khăp kơ ƀôn sang, tơdah ih thâo sĭt khăp kơ ƀôn sang, brơi ƀing ih mĭn glaĭ ƀôn sang kơ ƀing ih. Dŏ lăm anih tơnap, dŏ lăm anih ană arăng pơdă soi ñăm. Ih thâo mơ̆, čar Kur čar Lao mông anai. Ƀu djơ̆ ƀiă ôh ƀing mơnuih Jrai ƀai kơ ƀing ta. Yuan hao mă, ñu rep trŭt kơnuk kơna Thái, Yuan hao mă, trŭt kơnuk kơna Kur. Samơ̆ ta dŏ pơ Mi adih, ta dŏ lăng. Ta dŏ ĕp, ta dŏ kơsem. Samơ̆ ta dŏ čang hmâo lŏn čar. Lu mơnuih lĕ dŏ čang gah Sam Rainsy, lu mơnuih dŏ čang gah Vietnamese Republic Cộng Hòa, Việt Nam Cộng Hòa. Laih lu mơnuih dŏ čang Mi, čar Prăng, čang abih bang. Samơ̆ ƀu djơ̆ tui anŭn ôh met wa ayŏng adơi. Ta khăp kơ ƀing ñu, ƀing ñu tơdah ƀing ñu khăp kơ ta hiam yơh. Samơ̆ ta khăp kơ ñu ta khŏm ngă. Ană ƀôn sang kơ ƀing ta, ta khŏm pơthưr, ta khŏm pơpŭ, ta khŏm khăp tơdruă, laih mă bruă sa ai sa pran. Anŭn tơlơi yôm phăn kơ ƀing ta. Samơ̆ lu mơnuih đơđa dŏ ngă mục sư. Laih tơlơi hơkrŭ ñu mơ̆ng đưm đă ră hlâo phun rô ia phao laih. Samơ̆ ñu thua ñu đuaĭ prah prăk. Samơ̆ mông anai čơđai hlăk kiăng rơbat kiaŏ tui ƀing ñu. Samơ̆ ƀing ñu pơkrŏng lĕ pơ čar Thái. Pơkrŏng lĕ pơ čar Kur. Pơkrŏng lĕ pơ čar Tuai. Samơ̆ ƀing ih lĕ ƀing ih khăp lŏn čar. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀing ih. Ƀing ih mă bruă ka ƀu djơ̆ tui hơdră Ơi Adai ñu kiăng ôh. Tơdah ƀing ih mă bruă djơ̆ tui hơdră Ơi Adai ñu kiăng, ƀing ih thâo hluh laih. Mông ƀai ñu tơña kơ ƀing ih, ƀing ană bă kơ ƀing ih tơña lĕ ih brơi kơ ƀing ñu nao dŏ jĕ ih. Anŭn tơlơi yôm phăn kơ ƀing ih, tơlơi hơkrŭ. Laih rơnŭk kơ ƀing ta, tơlơi hơdip kơ ƀing ta, ƀiădah anŭn lu mơnuih đôč hmâo hơdip sui. Samơ̆ ƀiă mơnuih hmâo hơdip ƀiă đôč, met wa ayŏng adơi. Mông anai kâo hiăp, samơ̆ Yuan kơnuk kơna, Yuan klin ñu hil biă mă, wơ̆t hăng meo jŭ meo kŏ ñu hil kâo sosel đôč. Wơ̆t hăng ƀing tơpul Đêga kơ ƀing ta, lĕ ƀu khăp kơ bruă ơi khua, lĕ ƀu khăp kơ bruă hơkrŭ, ñu ăt hil sui. Yua tui anŭn mơ̆n, kâo ƀu hmâo huĭ pô lĕ, mrô kâo lĕ mrô sa kâo kơnang kơ Ơi Adai, mrô dua kơnang kâo pô. Kâo nao amăng tơlơi djai lĕ kâo khŏm djai, kâo khŏm tŭ tơlơi djai, yua kâo bruă amĭ ama kâo laih kâo pơđar. Ơi Adai ñu pơđar kâo, kâo khŏm ngă. Samơ̆ mông anai lu mơnuih ñu kiăng kiaŏ tui tơlơi phiăn kơ ƀing ñu. Kiaŏ tui tơlơi phiăn kơ ƀing ñu, đuaĭ kơ kâo, kâo dưi pơklaih, đuaĭ tui kâo, kâo či brơi tơlơi dưi kơ ih. Samơ̆ ơ met wa kâo ƀu hmâo, kâo kơnang kơ Ơi Adai đôč. Kâo kơnang kơ Ơi Adai mrô sa, kâo kơnang kơ Ơi Adai mrô dua, kơnang kơ kâo pô. Laih mrô klâo kâo kơnang ƀing čar hơgŭm, laih quốc tế UNHCR. Laih kâo dŏ čang hmang ƀing ană Jrai ƀai kơ ƀing ta, laih phung pul djuai ania Đêga kơ ƀing ta. Ñu ƀu khăp ôh. Wơ̆t kâo dŏ ƀơi anih anŏk anai, kâo ƀu ƀuh lĕ ƀing pô hlơi ñu hiăp lĕ čŭ lŏm rih blan ƀiădah anŭn rĭm wơ̆t čŭ. Hlâo adih hmâo mơ̆n, kơ sang pô ană čư̆ ñu hiăp. Ƀiădah anŭn lu ƀing tơpul pơdŏ čar Thái anŭn pơčŭt anăp adih anŭn jing ñu ƀu hmâo tah. Samơ̆ ƀing ih lăng tơlơi pơhiăp kâo anai. Tơlơi pơhiăp soh hă tơlơi pơhiăp djơ̆. Ƀing ih khŏm hơdơr, ƀing ih anăm laĭ ôh lĕ kâo ƀu mŭt gah wa ih mŭt mlô, laih kâo hơngah kơ wa ih Duen Ƀuôn Dap, laih kâo hơngah kơ ơi khua Kơk Ksor, ƀiădah kâo hơngah kơ wa Ma Čam. Wơ̆t hơngah kơ tơpul lăm kơ Krist, wơ̆t hơngah kơ gah ană met Mara Čel. Kâo ƀu hơngah pô hlơi ôh, kâo khăp kơ abih bang ƀing ih. Yua tui anŭn mơ̆n, kâo thâo yua hơget kâo khăp kơ abih bang ƀing ih. Kâo ană Jrai. Plơi pla kâo adih lĕ gah čar Dăp Ngư. Mi lĕ Central Highland of Vietnam. Tui anŭn mơ̆n, gah Tây Nguyên ta adih. Samơ̆ kâo ƀuh ƀing ih. Ƀing ih đuaĭ nao hlâo laih. Ƀing ih jing kru kâo rơbat tui. Laih ƀing ih pui kơđen, samơ̆ ƀing ih pui kơđen laih ih tui laih ih pơdjai. Ơ met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀu eng. Tơdah ƀing ih thâo hluh, ƀing ih dŏ tơguan lŏn čar, laih arăng pơkra tơguan lŏn čar, arăng pơjing, samơ̆ hlâo hloh arăng či nao pơ ta, ta nao hlâo, arăng kiăng klon đôč met wa ayŏng adơi. Ƀing ih ƀuh mơ̆ lăm čar Ukraina. Dah mơ̆ Liên Hiệp Quốc ñu nao blah hlâo, ƀu hmâo met wa ayŏng adơi. Ƀing ta nao hlâo, arăng tŏ tui. Hrup anŭn mơ̆n lah. Hlăk kơ ơi khua tơ tip hlâo. 2001, 2004, ƀôdah 2008. Ta tơgŭ ôh krao. Hơget lĕ ta ngă soh kơ phung djuai ania ƀing ta. Ƀu kăn hmâo soh, hơget lĕ ta ngă nao soh kơ ƀing kơnuk kơna Yuan klin. Ta hmâo soh hơget ôh. Ta hơduah nao tơlơi djơ̆, ta hơduah nao tơlơi hiam, ta hơduah nao tơlơi hơdip tơm tơ̆ tơm kơnăl. Samơ̆ ih ƀuh laih. Yuan klin pơrăm pơrai kơ ƀing ta. Ƀu hmâo sa mta tơlơi soh. Ñu kiăng ngă lŏm ta laih pơdjai kơ ƀing ta. Tui anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi. Brơi ƀing ta gir, run, khăp bĕ phung djuai ania kơ ƀing ta. Anăm khăp ƀing meo jŭ meo kŏ ôh. Meo jŭ meo kŏ ñu ƀu ba tơlơi hơdip kơ ƀing ta ôh. Samơ̆, ơ met wa ayŏng adơi, wơ̆t hăng čar tơpơngư kâo pơtă mơ̆ng anai, brơi ƀing ih gir. Tơlơi đaŏ kơ ƀing ta, tơlơi đaŏ Dêga lĕ hmâo sĭt. Kar hăng Ơi Adai ƀuh brơi kâo. Samơ̆ tui anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀu eng. Ta đuaĭ, laih ta đaŏ kơ Ơi Adai. Ih thâo hluh laih, Khua Yang Yêsu trŭn djai ƀơi kơyâo pơkăl. Môis pơklaih mơ̆ng ană plei Êjip. Laih anŭn Samsôn, Dawid, laih anŭn Abraham, Nôa, laih abih bang ƀing ih đŏk câu chuyện, ih thâo hluh laih. Đơđa ngă tha sang yang, pơyơr bruă anŭn kâo ƀu kiăng pơtô. Hơget tơlơi kâo pơhiăp lĕ, tơdah ƀing ih hmư̆, hă ƀu hmư̆ kâo ƀu thâo ôh. Samơ̆ mơ̆ng anai, Ơi Adai kiăng kâo laĭ hmư̆ ƀing ih, lĕ kâo laĭ laih. Samơ̆ lu mơnuih ñu ƀu thâo ôh, kâo hloh hloh kâo ngă YouTube. Ƀing sang Ơi Adai pô pơkŏn pơkŏn ñu laĭ laih laih kâo. Samơ̆ kâo ƀu mĭn lơi mơ̆n kâo hiăp hăng tơlơi hiăp kâo anai kơ truh kơ abih bang ƀing ih. Samơ̆ kâo čang rơmang kơ ƀing ih hơdơr glaĭ Ơi Adai ta. Kâo čang rơmang, kâo kiăng ƀing pran jua kơ ƀing ih kơjăp kĕ phĭ đĭ hơtai pioh lăm pran jua kơ ƀing ih. Lu ƀing Yuan klin kiăng ngă mơneč kơ ƀing ta, pơdjai amăng jrao, laih pơdjai amăng rơdeh klă, laih anŭn yua kơ arăng pơnah hăng phao, laih yua lŏm ta ƀing Yuan klin ñu kiăng pơdjai kơ ƀing ta. Samơ̆ brơi ƀing ih thâo, mưn lăm pran jua kơ ƀing ih khăp kơ ană phung djuai ania kơ ƀing ta hlŏng hloh kơ abih bang. Laih kơ abih bang mơ̆ng anai kâo kiăng ră pơthâo brơi kơ ƀing ta. Kâo ƀu hmâo klah kơnung pha djuai met wa ayŏng adơi ôh. Rơđê Bahnar, Hơdrung, Sêdang, Stiêng kâo khăp abih. Wơ̆t hăng ană Yuan đưm đă hlâo adih kâo ăt khăp mơ̆n. Samơ̆ Yuan kiăng pơdjai phung djuai ania kơ ƀing ta. Samơ̆ Yuan pơdjai kơ ƀing ta, ta ƀu hil kơ ƀing ñu ôh. Ƀing Yuan Cộng Hòa wơ̆t hăng Yuan Cộng sản. Đưm đă hlâo adih ta ngă brơi than ñu soh. Ơ met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀu eng. Mơ̆ng anai, brơi ƀing ih rơbat hăng Ơi Adai. Rơbat sĭt hăng tơlơi Ơi Adai. Laih iâu laĭ, iâu laĭ, iâu laĭ. Kâo tơdu ƀing ih iâu laĭ brơi. Ƀing ih tơdu kâo iâu laĭ brơi. Ƀing gah song pô ană čư̆, tơdu ta iâu laĭ brơi. Tơdah ƀing lăm Krist tơdu ta iâu laĭ brơi. Iâu laĭ phung djuai ania kơ abih bang ƀing ta. Tui anŭn ta đaŏ kơ Ơi Adai. Wơ̆t hăng tơlơi dưi kơ Ơi Adai kiăng brơi ƀing ta ngă. Samơ̆ lu mơnuih ñu dŏ ngê ngô, hơkia, hơbĭn lŏn čar kơ ƀing ta či rơngai. Ñu dŏ pơ sang kơnơ̆ng puih ƀơ̆ng đôč met wa. Ñu dŏ pơ čar Thái kơnơ̆ng puih ƀơ̆ng, ñu dŏ pơ čar Kur kơnơ̆ng puih ƀơ̆ng, ñu dŏ pơ čar Mi kơnơ̆ng puih ƀơ̆ng, ñu dŏ čar Prang kơnơ̆ng puih ƀơ̆ng, ñu dŏ pơ čar Phần Lan kơnơ̆ng puih ƀơ̆ng. Tui anŭn ñu dŏ čang lŏn čar. Hơbĭn ƀing ta či hmâo lŏn čar. Samơ̆ arăng laĭ, kar hăng arăng pơya, mơ̆ tơ kâo laĭ mơnŭ ñu laĭ bip. Tức là Việt Nam nói là ông nói gà là bà nói vịt. Tui anŭn mơ̆n ta laĭ djơ̆, ñu laĭ ƀu djơ̆, ñu kiăng tui ñu. Samơ̆ lu mơnuih mơ̆ng anai ơ met wa ayŏng adơi. Ñu kiăng kâo kiaŏ tui tơpul pô anai kiaŏ tui tơpul pô adih. Samơ̆ kâo khăp kơ ƀing ñu sosel đôč. Samơ̆ mơ̆ kâo mơ̆ ƀuh sa mta črăn anet neo. Samơ̆ ană Jrai ƀai kơ ƀing ta, ană Dêga kơ ƀing ta. Kâo laĭ mlŭk tơ̆ng tĭt. Yua hơget kâo laĭ mlŭk? Ñu ƀu thâo pĕ pho, ñu kiăng djă akŏ kơ ƀing ta, kiăng ba nao ta lŏn klŭn. Ơ met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀu eng. Ƀu djơ̆ kâo hơngah bruă ƀing ih nao anŭn ôh. Yua kơ tơlơi ƀing ih pơhiăp, wơ̆t tơlơi ƀing ih ngă ka ƀu djơ̆ hơdră Ơi Adai ñu kiăng ôh. Laih tơlơi ih khăp, tơlơi pap kơ ih ka ƀu hmâo ôh. Tui anŭn mơ̆n, ƀing ih kiăng kâo kiaŏ tui ƀing ih. Samơ̆ tơnap biă mă met wa ayŏng adơi. Samơ̆ tơdah ih thâo hluh ñen, tơlơi pơya kơ Ơi Adai ñu mơ̆ čih pioh amăng boh hră. Đaŏ Ơi Adai thâo khăp thâo pap, đaŏ Ơi Adai thâo pap brơi nao rai. Laih anŭn kiăng ngă tui tơlơi phiăn ñu kiăng. Laih anŭn kiăng djru kơ ană ƀôn sang, laih khăp kơ ană plơi pla, laih anŭn kiăng ba tơlơi apui kơđen. Ta đaŏ Ơi Adai ta ba apui kơđen ƀing mơnuih kăm hmâo đaŏ. Ta đaŏ Ơi Adai kiăng ba ană mơnuih ƀu hmâo thâo pho, laih anŭn kiăng pơsuaih ƀing mơnuih tuang huă. Mơnuih pô mơta, mơnuih kiăng tơngil, mơnuih hưt, mơnuih tư. Ơ met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀu eng. Mơ̆ng anai kâo pơhiăp, kâo pơrah đĭ, kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta. Đaŏ Ơi Adai, đuaĭ glaĭ Ơi Adai bĕ, pơpap nao rai bĕ, laih mă bruă sa ai sa pran sa jua bĕ. Anăm tơguan kơ arăng ôh, arăng lĕ, Arăng kiăng tui klon ta arăng djru. Ƀu djơ̆ ôh arăng nao djru brơi kơ čar ta kiăng mă tơlơi lŏn čar ta arăng nao hlŏng. Ƀu hmâo tơlơi phiăn ôh met wa ayŏng adơi. Samơ̆ brơi kơ ƀing ih thâo hluh. Bruă hơget abih bang ƀing ih ngă, tơdah ƀing ih dŏ sa boh sang anŏ. Djơ̆ mơ̆ ƀing gơyut ih nao čoh brơi kơ ih lŏn hlâo, ngă brơi hmua kơ ih. Ih kơnơ̆ng čŭ pla lĕ pĕ mơ̆n. Ƀu hmâo met wa ayŏng adơi. Bruă kơ ƀing ta ngă, lĕ ta khŏm nao hlâo. Anŭn kah ƀing phung djru đaŏ ƀôdah ƀing pô anŭn anai dih, ñu kiăng tui klon. Ơ met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀu eng. Mông anai hăng tơlơi pơhiăp kâo, ƀôdah anŭn kiăng pơiâu pơthưr kơ abih bang met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng. Laih anŭn brơi ƀing ta mă bruă sa pran sa jua, laih khăp tơdruă, anăm klah kơnung pha djuai ôh, abih bang brơi tơdruă ta ngă, ta kiăng sa pran sa jua. Laih anŭn bruă ta ngă, ta nao hlâo, ƀing arăng kiăng tui klon. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng. Wơ̆t tơlơi kâo pơhiăp anai, lu mơnuih, ƀing dŏ čar Thái, dŏ čar Kur, dŏ huĭ biă mă ñu dŏ, yua kơ huĭ djai. Samơ̆ ƀing ih đuaĭ laih mơ̆ng čar Việt Nam dih. Arăng yap ih phun rô, arăng yap ih lĕ đaŏ Mi đaŏ Prăng laih. Arăng yap ih kiaŏ tui phun rô laih, arăng či pơdjai kơ ih soh sel laih. Samơ̆ amăng tơlơi hơdip kơ ih, ƀiădah ƀiă thŭn anai tơdah ih glaĭ Việt Nam. Kâo lĕ tơpă, kâo thâo. Tơl kâo nao mă tơlang pơ sang krư̆ dih, kâo thâo abih bang bruă. Samơ̆ mông ƀing arăng ngă ang, ngă kơtang, ngă ƀuai ƀơi anăp kâo, kâo kơ ƀu thâo laĭ ôh. Yua kơ tơlơi anŭn tơlơi kơhnâo tơlơi rơgơi kơ ƀing ñu. Tơdah ñu ba djơ̆ hă, ba sat hă, kâo ăt ñăt treh đôč. Samơ̆ mông anai kâo pơdah, hăng tơlơi tum, Ơi Adai ñu phrâo hluh brơi amăng kơña kâo. Laih anŭn kâo kiăng ră brơi kơ ƀing ta. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng. Kơjăp bĕ tơlơi đaŏ ta, mă bruă brơi bĕ ƀing kơ ta, anăm mă bruă brơi meo čŭ meo kŏ tơdah. Yua kơ Ơi Adai ñu yua laih kơ ƀing ta. Brơi dưi truh kơ ih pơ čar tač rơngiao. Brơi truh kơ ih kiăng ngă khung jơlan kơ đơ đam tar ƀar lŏn tơnah kiăng thâo. Samơ̆ mông anai ƀing ih dŏ kơdŏp tơlơi Yuan ngă soh. Samơ̆ hiư̆m pă tơlơi đaŏ kơ ƀing ih. Ƀing ih đaŏ kơ Ơi Adai, ƀing ih đaŏ kơ kơnuk kơna Yuan klin. Samơ̆ tui anŭn mơ̆n, sa hrơi tơdơi kâo či ră Tin Lành, Hội Thánh Tin Lành Đêga, Hội Thánh Tin Lành miền Nam Việt Nam. Ơ met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀu eng, mông anai tơlơi pơčeh kơ kâo, laih anŭn kâo hmâo hơget ôh tơlơi pha kơ ƀing ta. Hăng tơlơi pơhiăp kâo tơdah ƀing ih hiăp hmư̆ laih djơ̆. Brơi ƀing ih đăng ký kênh kâo, laih anŭn chia sẻ nao kơ abih phung djuai ania kơ ƀing ta kiăng thâo hluh bruă kơ ƀing ta ngă. Laih anŭn dŏ čang lŏn čar, samơ̆ lŏn čar ƀing ta khŏm ngă, ta ƀu hmâo. Hrup anŭn mơ̆n ta nao čĭ čŭ hmua ta, ta čŭ, ta jĕ, laih anŭn ta puă, laih anŭn ta yuă pơdai nao pơtông anŭn ta hmâo. Arăng ƀing djru arăng kiaŏ tui đôč. Samơ̆ ƀu hmâo ƀing djru nao hlâo, ta tơdơi ƀu hmâo tơlơi phiăn met wa ayŏng adơi. Tui anŭn met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng, mông anai kâo pơčeh tơlơi pơhiăp kâo, laih anŭn kâo rơkâo kơ abih bang ƀing ta hơ̆k mơak mơ̆ng klăm anai truh kơ abih bang ƀing ih, laih Ơi Adai tơtơ̆ng hrŏm hơbĭt, laih anŭn bơni lu.